Tuhan si nikelengi kami, meriah kal ukur kami, kita banci jumpa ka arah Kata Dibata enda, janah arapken kami kita senantiasa terus dikuatkan i bas firman Tuhan. Maka kekelengen ni Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta enda, arapken kami kerina kita tetap mejuah-juah, senantiasa ada sukacita, ada berkat yang datangnya dari Tuhan man banta kerinana. I bas perpulungen jabu-jabunta bas wari enda, si jadi bahanta ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22, ogeken kami man banta kerinana. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe, guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage adi ihina kalak kam, kalak si ncikuraki lagu langkahndu si mehuli, selaku kam pengikut Kristus, jadi melak iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e lawes Ia mberitaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngatakenca i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si bahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Kristus Yesus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malaikat-malaikat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Perpulungen si nikelengi kami, si jadi temanta, pehaga Kristus selaku Tuhan. Adi sinen i tengah-tengah kegeluhenta, adina misalna kerina mehuli, kuakap la mesera kal mpehaga Kristus selaku Tuhan. Tetapi kekelengen ni Dibata adi kita ngenanami kiniseran erkiteken ngelakuken perbahanen si mehuli. Situhuna, tupung paksa si e pasti akan muncul pertanyaan dalam hati kita, "Engkai maka kuakap mesui adi mehuli nge aku?" Jadi kekelengen ni Dibata, teks kita dan tema kita pada hari ini sungguh sangat menarik sekali. Sebab nina pehaga Kristus selaku Tuhan. Pehaga Kristus selaku Tuhan ketika kita ngenanami kiniseran. Ya, kalau saya kaya, kalau tidak ada masalah, Tidak ada penyakit, saya pikir, tidak susah untuk pehaga Kristus. Pasti saya akan mengatakan, "Allah luar biasa." Tetapi ketika kiniseran ialami dan kiniseran e labo erkiteken kita erbahan jahat, kemungkinan kita akan bertanya dalam hati kita, "Tuhan, engkai maka aku harus ngenanami kiniseran? Adi si mehuli nge si kulakoken." Kekelengen ni Dibata. I bas wari enda, teks kita mengatakan, "Tapi aminna pe kam arus ngenanami kiniseran erkiteken dalan si mehuli, malem me atendu." Amin pe ngenanami kiniseran erkiteken ngelakoken perbahanen si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak dingen ola aru atendu. Artina kekelengen ni Dibata, ibaba kita ku bas sada pengarapen si enteguh, gelah ola kita aru dingen mbiar i bas ngelakoken si mehuli e, amin pe ngenanami kiniseran, tetapi malem me atendu, sebab Kristus yang akan menjamin kehidupan dan keselamatan kita. E maka kekelengen ni Dibata ayat 15 ngatakensa, "Amin pe kam ngenanami kiniseran, mehamatlah man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan." Banci jadi, ketika kita ngenanami kiniseran ndai ningku, "Nde Tuhan, suina kuakap e." Janah ketika kita ngikutken Kristus mesui siakap banci jadi sitadingken mulihi kinitekenta. Tetapi hari ini kembali menguatkan kita, amin pe ngenanami kiniseran i bas perbahanen si mehuli erkiteken ngikutken Kristus, mehamatlah tetap man Kristus i bas pusuhta. Ertina bas pusuhta e pe la pernah ertina si ribahan kecewa Kristus. Artina tetap si inget, Tuhan adalah Tuhan yang baik, yang layak untuk terus disanjung, amin pe kita ngenanami kiniseran. Jadi kekelengen ni Dibata, memang i tengah-tengah kegeluhenta enda, labo kal kerina kalak ngasup ngaloken akan perbahanen si mehuli si lakoken kita e. Banci jadi la teralokenca icikurakina kita. Apalagi ka misalna i bas jaman genduari enda la kal atina ngena nandangi kita sebagai pengikut Kristus. Tetapi teruslah lakukan yang baik. Ketika ada yang bertanya tentang iman kita, tentang kai si lakoken kita e bas perbahanen si mehuli e, jawablah alu lemah lembut. Sebab nina i jenda, jawablah e alu lemah lembut, alu pusuh peraten si bersih. La ernembeh ate nandangi ia, la erngilas ate nandangi ia, tapi tetap dengan pusuh si bersih, segelah kai pe ndai cikurakna nandangi kam, mela akapna ngidah perbahanen rikut pengerana nandangi ia. E maka kekelengen ni Dibata, ketika kita rupanya terus menyadari Kristus itu adalah Tuhan, kita akan menjaga perkataan kita, kita akan menjaga perbuatan kita, sebab kekudusan hati kita, kekudusan hidup kita, kekudusan perbuatan kita itu menunjukkan sebagai pujian kepada Kristus sebagai Tuhanta e, si enggo mpebadiaken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Dibata si pemena kai pe jadi i tengah-tengah geluhta amin pe jumpa kita kiniseran, tetaplah dalanken si mehuli. Si peduaken, gelah kita ngasup terus ndalanken si mehuli e. Kristuslah si bahan jadi teladanta. Sebab kekelengen ni Dibata, adina siidah kai si lakoken Kristus. Ia kalak bujur, la sitik pe lit salah i bas Ia. Tetapi Ia ngenanami kiniseran guna kita kalak perdosa. Ia harus dihina, Ia harus dicambuk, Ia harus mati di kayu persilang. Ertina ngenanami kiniseran amin pe situhuna la Ia jahat. Situhuna la wajar me bage. Tetapi jadikanlah Kristus itu sebagai teladan di dalam kehidupan kita, segelah amin pe lit kiniseran si nialami kita, tetap lit kinigenggengen, seperti Kristus yang tetap setia di dalam penderitaannya untuk menyelamatkan kita. Lit terus turah semangat, terus turah pengharapan, la kita murah labuh, la murah kita menyerah di dalam penderitaan yang kita alami. Teladani Kristus yang setia sampai mati untuk menyelamatkan kita. Janah si peteluken kekelengen ni Dibata. Si eteh bahwa erkiteken Kristus e mate guna kita, janah erkiteken peridin si nialoken kita, itulah bukti keselamatan kita. Ertina adi sida arah teks enda, si nikatakenna ndai bahwa Noah e adalah dari air bah menyelamatkan lapan orang, janah kita nina arah baptisen si niterimanta e, e njamin keselamaten kita, sebab kita enggo ipekeke i ras Kristus. Ertina kekelengen ni Dibata, kita sudah mempunyai keselamatan yang Kristus sudah berikan bagi kita. Ras si aloken melalui lakon peridin si enggo sialoken. Ertina dah kam, alu kita njaga keselamatenta e, njaga hati nurani kita, sebab dengan baptisan itu bukan hanya tubuh kita, bukan tubuh kita yang kotor ini yang dibersihkan, tetapi hati kita. Ertina adi ketika sijaga, sijaga keselamaten si enggo beriken Kristus man banta e, sijaga akan baptisan yang sudah kita terima ini, ini akan menjadi suatu kehormatan kepada Kristus si enggo mate guna kita, si enggo keke bas si mate nari guna kita. E maka kekelengen ni Dibata, kai pe si jadi tengah-tengah geluhta bas paksa genduari enda, baik bas pendahinta, baik bas rumah tangga, baik bas keluarga, adi erkiteken kita ngelakuken si mehuli maka mesui ateta, malemlah ateta. Adi nina ndai jenda meriah ukurndu, adi erkiteken kam ngelakuken si mehuli, maka mesui akapndu daripada kam ngelakuken kejahaten, nina. Artina, adi kejahaten kan itu menjadi suatu kemaluan, malu. Tetapi adi erkiteken kiniulin, ada Kristus yang sudah menjadi teladan kita. Dan ada Kristus yang dikuduskan, diagungkan dari apapun yang kita lakukan sebagai kita mpehaga Ia sebagai Tuhan. Janah kekelengen ni Dibata, ayat si terakhir, Ia enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata, Ia merentah subuk nandangi malaikat-malaikat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Ertina arah Yesus ndai mate keke bas si mate nari nangkih ku Surga, e erbahanca reh teguhna pengarapenta nandangi Kristus Yesus e. Walaupun banyak penderitaan, tidak membawa kita, mengurungkan kita melakukan kejahatan dalam hidup kita, tetapi terus melakukan yang baik. Sebab Kristus si nisembah kita e adalah Raja di atas segala raja. Dialah Tuhan yang sungguh-sungguh luar biasa, sudah menjamin keselamatan kita kerinana. Amin.